Ruru rara. Ruru rara. Tang ho jo. Pinsoma lusoma de. Hei ko, pina chingki rongpo. Somonit. To, to. Komat arlo ne, arlo so jibon la. Chok det nang sala. Badu ta ajat nang pun ri de. Sala. Diho, diho. Nangpaphori, nangpaphori laphan. Pi alo na. Thengji ding diphan nang theng-ot. Bangso. Hey. Bangso. Neli mudu tang kokle kosonlo ma mehai. Neli banghini unda chinghon muju mati. Ongsa. Ruri lo kola. Do, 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 tu. Ne phone nangtakpetlo. Ruri ke ruri si. Laso amonit aphrang asondet hai la. Ne CID nangkokpo. Phopo ke la. Jo, AR tang ho komatlo? Ardi Rongpi tiko, lenden do. Phu chuphalang non nelo pulo. Pini Sunday ma tiko, ne tane pison apor pilang pulo. Lason ajat ma. To, to. Nangkroi nok nelo, joklu vok sina ding. To, ne lahai bidam lang. Oi, de. Da, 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 biam mon da. AR buken ta. Eni Ronghangpi pinako. Number dokoklo po, api alo ta chinipo. Hello? Arloso si pinak bujo. A-girlfriend lo ne, mate apiso kimi lo ne. O ne ke ne phu si kehingno po. Hello? Komatlo nang ke? Ne boyfriend kimi apiso lo bon la. Nang si nang ke call bo. Ne si nang karju nangji abang lo. Nang komatlo? Aphrang nang nangchethan det tha he. Nangchethan nok ne ho. Nangtum lason wrong number kachuri atum lo. La ne penang a number along nang call veri de. Pi pu ha? Ne penang number along nang call veri. O Arnam, thank you, thank you. Arloso kachikip meta, ne penang bas ichit lo. Achat sona lo pu ha? Achat sona lo tema ko, AR pen chupari aphrang phesong te pho set ji pulo. Good boy. Level 1 ke pass chit lo na. Non ke nang level 2 dam nangpo ko. Lason ta level do pu he ko. Do tema ko. Non ke AR tang ho, BR tang ho, puke ir nangne lo ko. Ante koson lo ko ke-ir nangpo ke? Non ke Mirdan pu adim lote Mirlong pule ir non. Lapen ke Purnima pu adim lote Purno pule ir non. Lapen ke Bepi pu adim ke Be pule sep non. Lapen ke Timungpi pu adim ke Timung pule sep non. Lason ir tap ir pura doi. Simple. Non ke neta level 2 lo. Jo, Purno Teron tang ho jo. Hei ko, laso phone ring nangne lo. Jo, Mirlong tang ho. Hei ko, laso monit kaita phone nang call ver. Pi apot mati nang, nangjirpo do-an aphan ta avoid lap ke. Nang kopine ke choklem chokche do ma pima, nang phere dun rap meme ong ho. Ave ho nang ta. La pai siksak lilo. Akaprek amen pai save nanglepo bon. Oh, hala phone nang tha ho. Cheman tengne dalo. Jo, KSA tang ho jo. Dengdelo laso phone ke. Den jarong. Arni sehat si suri pho pon la. Lahai atum. Non ta nang hanglepo la. Ais, lahai atum aphan ta pi loilo. Arvi ma, ar-e ma, President? Arvi lilo tiko. Bang nang sorsa rilo ban ka. Oh. Ma si nang sorsa meme ma la ho. La wrong number kachingki den hai bo President. Non malom ke KSA, KSYC, KNA pu social organization amen si a-girlfriend amen phone along ke save save tang ho. Ai ko dharona le do sitame police eke nepon. Ei bang wrong number kachingki sitame ei KSA aphansi akoi kepipon. Bang poisa kerung ta ili KSA aphansi nangkekoipon. Kopulo ma ho? Lason aphan ke ri sinep nangpo President. Fuck lo. Da nem la. Negi lam lo dei. Deng nangne lo ko, deng nangne lo. Laso alam lo ti. Hai, ko Langtuk nang ta. Kechoji ke lang-okso, seta angsu pen chere thekthe. Koson ya lo ma ko. Anpar ke social organization atum ta nai ne poti ko. To he ko. Level 10 nangpali bepi non he to. Level 10 pu ha. To. Ne nangthan po. Kopan amut. Anpar ke full stop lapo. Full stop lapo. Mesen lo ko laso idea ke. Yo, lake next level. Turi turbong ne kai pathian nang sona avelo sopirbi angkang. Sengve chingsam theklong pen angphan nang henlo ra nam ne van ra baba. O kanghon, I love you. To punon, you love me too. O kanghon, I love you. To punon, you love me too. Ba, office akam ta, kai le klem ta juru ne. Jo, call kevang jo. Ajat ta klangkle jo. Hei ko, lake non along bop phlum, titi aphone lo. Virus lo, deng ya deng rino. O, ne kechinidun thuthe lang he. Lasi news lang lang tu pulo mati. Hei konte ne ke phere ong osomar bihek lang. Thek kiri aso buti ami phuchi ne bang lo nang ta. Nang ta chere dei. Mobile contact setting along dangnon. Name only pu bernon. Anpar ke amen adim along full stop isi le sep chotnon. Anpar ke mo bangphu nanglo lote thangta klangklelo. Full stop isi klang chotpo. Anpar ke nang problem do-an ta full stop lapo. Full stop lapo. Full stop lapo. Full stop lapo. Oi, pholeng thisrang adek atu. Pe choreng ta dola. Oi, ta, ta, ta.